Макка хьаяьккхинчул тӀаьхьа Абу Бакри да, радияллаху Ӏанху, ийман дилла веана. Цо ийман делча, Абу Бакр вилхина, Дела реза хуьлийла цунна. Хьо хӀунда ваьлла, хьан дас ийман ма диллина, муха хаза хӀунда, хазахетар ца деза хьуна, самукъадала ца деза аьлча, цо аьлла: ХӀокхуьнан деваша, элчан деваша, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ийман ца дуьллуш дӀавахана Абу ТӀалиб. ХӀокхунна чӀогӀа ийман дилла лууш цо. ХӀо элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хазахетийта, сайн ден меттина кхуьнан деваша хуьлуьйтур ма вара ас, аьлла цо. Амма Дала и ийман шена луучуьнга бен дуьллуьйтуш дац, вайна тӀехь дац нахе ийман диллийтар. Вайна тӀехь дерг бакъдерг дӀаалар ду, цу тӀехь далар ду. Цу тӀехь дахар ду. «Инна салати ва нусуки ва махьяя ва мамати лиллахи раббил Ӏаламин», аьлла дезаш ду. Баккъал сан ламаз а, ас урс хьокхуш йолу хӀума а, сан дахар а, сан вахар а, ша дерриге а лиллахи раббил Ӏаламин, Ӏаламан Да волчу АллахӀан ду. Цуьнан и воцчух кхера а ца кхоьру, цунна бен тӀе а ца товсу, цунна бен дош а дац, цунна бен хьукум а дац аьлла, цу тӀехь чекхвала везаш ву. «Ва бизалика умирту ва ана аввалул муслимин». Иштта хила аьлла суна омра дина, со сайн умматехь дуьххьалера бусалбачарах ву, бо, ала бо элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта вай ала дезаш ду: со бусалба ву, элчан умматехь ву, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бакъдерг дӀаэр долуш ву, цу тӀехь лелоруш ву.